Жасында шым жүрген жерде. Мөлдіреген көздің жасын моншақтатты. Жылан. Неге керек еңіреу? Кімге мұнша қыласыңдар? Жер менен көк меңіреу? Олай сорлы жер мен көкті сен тәрісті жылан. Көздің жасын төгіп кетке, мені дал деп сұраған. Шаттан баша, жұбайынан қалмасқа, серт қылғандай айқайлады, көлге қайта тұрғанда.
қайдан бол шаншылып, құрым ергеннің қағалтына Субайны бір көрді, шан күйбің